Shalom, mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, terkhusus serayan Tuhan i Klasis Kuala Langkat. Sendah bengket me kita ku bas sermon khotbah Minggu, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kerna kesempaten si mehuli si iberekenNdu man kami. Kerna enggo iatankenndu pe kami guna ngelai Kam i tengah-tengah pelayanen, tengah-tengah gerejaNdu. Maka Tuhan, la lit gegeh pemeteh bas kami, maka mindo kal kami KesahNdu si Badia si ringan i bas kami, seh maka ipengasup kami guna ngangkai kataNdu ndalankenca seh maka pesehkenca pe man kerina ngawan i perpulungen Tuhan. Enda kami Tuhan, reh kami, arah AnakNdu Jesus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen Tuhan, i bas Minggu tanggal 29 Agustus enda, sada bahan khotbah si seh man banta ibuat i bas Galati 5, Galati bindu 5 ayat 13 seh 16. Galati bindu 5 ayat 13 seh 16. Bagenda kata Tuhan. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-jemba kam guna sisampat-sampaten. Sabap kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me, "Kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu." Tapi adi bage rubia-rubia perbahanenndu, si karaten dingen si atahen kam, metengetlah. Adi la kam metenget, nandangi kernep me persadanndu e. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola iikutkenndu perukurenndu secara manusia. Seh i jenda. Jadi, perpulungen Tuhan, man kita terkhusus serayan Tuhan, sada tema si seh man banta i bas minggu enda, keleng ate si jemba-jemba kam. Ulihi kami sekali nari. Keleng ate si jemba-jemba kam. Kekelengen Tuhan, lit piga-piga budaya bas kalak Indonesia, ntah pe i bas kalak luar, maka ngatakenca, langkah pertama keluar rumah menentukan keberuntungan kita, nina. Adi teman-temanta kalak Jawa nina, adi ndarat kita rumah nari, adi kaki kemuhen kin leben, maka mehuli me kari perdalanen kegeluhen bas sada wari enda. Tapi adi kaki nahe si ngkawes kari leben, ini akan terjadi kurang beruntung nina. Maka sada hal pe i bas kalak Karo, lit bas budaya kalak Karo, i bas ia mbenaken kai-kai pe, lit tetap ritual, ntah pe mbenaken ngambur benih, ada yang harus lebe ibahan. Atau apapun yang dikerjakan selalu ada ritual yang dilakukan. Maka i bas wari si sendah, ikataken maka motivasi yang kita lakukan dalam melakukan satu-satu hal, itu akan menjadi penentu hasil akhir tentang apa yang kita kerjakan. Hari ini akan menentukan hari esok ataupun hari-hari berikutnya dalam kehidupan kita. Maka bas wari enda, sada pedah si ipesehken Rasul Paulus man jemaat i Galati, mengingatkan kembali, ngingetken mulihi, maka kalak Kristen e enggo jadi kalak si bebas. Engkai maka harus ipersingeti e? Karena i bas kegeluhen kalak Galati mulai merasa tidak bebas, mulai merasa berhak mencari kebebasan, la gejapna ia enggo bebas. Maka ada satu penelitian si mengataken, adi lit sada kutu loncat, dari sini ada kekuatan lompat sejauh 10 meter. Namun, adi ibuat kutu loncat ndai, masukken ku i bas toples, ibahan i je 2 seh 3 bulan, maka kutu lompat itu hanya akan berlompat sampai setutup toples. Sampai di ketiga bulan berikutnya, adi ibuka toples e, maka kutu loncat itu tidak pernah lompat keluar dari toples. Ia hanya setinggi tutup toples e. Lanai ia sadar bahwa tutup toples yang tadi menghalangi itu sudah dilepaskan. Maka endalah si sangana ialami kalak i Galati. Sedekah enda tertaban kerna ketakutan, tertaban kerna pemahaman yang salah. Namun, setelah pemahaman itu dikeluarkan, ditutup, dibuka kebebasan itu dengan kasih Tuhan, La gejapna enggo bebas ia, tetap akapna ia tertaban. Maka perasaan tidak bebas atau merasa terjajah pasti menghasilkan ataupun menggerakkan gerakan untuk melawan atau ingin bebas. E maka ikataken bas pustaka nina, "Ula kam ikuasai pemikirenndu ntah perukurenndu secara manusia." Akal budi manusia itu sendiri, kebatasan berpikir manusia. Maka kai nina, si harus ibahanndu, harus keleng ate si njemba-jemba kita guna sisampat-sampaten. Karena pada zaman itu terjadi kehidupan hukum rimba. Bagi nina i jenda, "Ula kam bagi rubia-rubia." Apa yang terjadi di hukum rimba? Sanga lenga Jesus mereken kebebasan, lenga mereken keselamaten, kalak memang memperhatikan dan berusaha membebaskan dirinya sendiri. Sehingga ada ancaman harus terjadi perlawanan. Hukum rimba apa? Yang kuat menang menjadi kepala untuk orang yang di bawahnya. Si megegeh jadi lebih bos di tengah satu tempat-tempat yang berada. Tapi kebebasan yang si enggo ibereken Tuhan man banta mengubah hukum rimba menjadi hukum kasih. Kai kin si lit i bas hukum kasih? Hukum kasih e me kap si megegeh rutang kempak si la megegeh. Di sinilah perbedaannya. E maka ijelasken Paulus uga perbedaan antara kalak bebas ras kalak la kalak bebas. Kalak si la bebas, ia masih berusaha mencari kebebasan. Tapi adi kalak bebas, berusaha memberikan kebebasan juga buat orang lain. Ada perbedaan hukum rimba dan hukum kasih. Hukum rimba yang kuat menjadi bos di tengah-tengah yang tidak kuat. Tapi di hukum kasih, si megegeh rutang kempak si la megegeh guna mereken gegeh si mbaru. Masalah sikeleng-kelengen enda la terjeng bas pustaka ijelasken, tapi bas budaya kalak Karo sangat dijunjung tinggi. Maka lit sada budayanta, kalimbubu, senina, ras anak beru. I jenda iajarken kita hidup bersosial, sisampat-sampaten, lit paksana kita jadi kalimbubu si harus ihamati, lit paksana kita jadi senina si harus tetap mesayang, lit paksana kita jadi anak beru si harus ka pe kita metami man kekelengenta. Arah kebudayaan Karo enda mengajarkan kita untuk tetap ngelakoken kai pe erpalasken keleng ate, labo erpalasken gegeh, labo erpalasken kengasupen, tapi erpalasken keleng ate. Apai ka kita kalak GBKP? Enggo ka erbudaya, enggo ka erkiniteken. Pasti enda ertambah-tambah kal keleng ateta. I bas Minggu Budaya si pertama enda, iajarken kita mulihken. Penentu langkah kita yang pertama akan menentukan langkah terakhir. Maka langkah pertama kita harus dimulai dengan kasih, seh maka kekelengen ka pe kari nimai kita i bas masa-masa akhirta. Mari kekelengen Tuhan, ras-ras kita sikeleng-kelengen, seh maka keleng ate Tuhan e jadi palasta guna mpergegehi teman-temanta. Dibata si masu-masu kita, ras kita ertoto. Tuhan Dibata kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tuhu malem kal ate kami kerna kesempaten si bere Tuhan guna kami ersikap selaku serayanNdu. Kamlah si pepanken kataNdu, Tuhan, seh maka ngasup kami ngangkaisa, ngasup ka pe kami pesehsa, ras-ras ka kami ras ngawani perpulungen Tuhan guna ndalankenca bas kegeluhen kami. Enda ngenca toto sembah kami, Bapa. Reh kami, arah AnakNdu Jesus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh kami enggo ertoto. Amin.